Rekoñesimentu árbitru faz. Minhas senhoras e meus senhores, antes de começar o jogo, eu queria, com todo respeito, convidar a embaixadora de Portugal para Timor-Leste para entregar a bola aos atletas. Embaixadora, com todo respeito, queremos convidar. Ita bele basa liman bele maka'as. Saya. I keta haluha, hotu-hotu fó ki'ik. Konu Eletrónika Aldeia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic Aldeia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic Aldeia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD. I keta haluha, hotu-hotu fó ki'ik. Honme Electronic Aldeia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela. O jogo acabou para a vitória para Portugal. 14, Portugal, 10, Angola. Ami avizu ida, ema ruma nia kareta nia xave, iha kareta.